Me bann profeser, nou bizin kone donn zot seki zot merite. De zafer nou bizin fer. Nou bizin fer formasion kontini bann profeser. Ala, madam enn profeser li kone. Deziem, zot saler. Enn saler enn profeser ki pe fer formasion enn zanfan, li bizin boukou plis ki li pe gagne. Ena kat kategori dimoun ki mo pou fer PRB sanz zot saler toutswit. Mo pou dir ou lekel. Profeser, bann ners, bann seki apel bann attendants, bann ed malad dan lopital, ek bann lapolis. Kat kategori ki bizin ogmant zot saler. E li inportan. Bizin, relativite la pa bon. Parski zot travay enn lot travay. Lot zafer ki nou pou fer, enn klas pa kapav ena plis ki 30 zanfan. Si ena plis ki 30 zelev dan enn klas, ou pa pou kapav donn latansion ki bizin. Sa nou pou sanze. Mo rapel an 1976, sa lepok la MMM pe dir pou met kreol dan senior. Pe redir la, MSM pe dir parey la, pou fer kreol vinn enn size dan senior. Mo rapel sa sitwasyon, ou kone ki ti pe dir dan miting, konbien dimoun inn konpran, pa kone mwa. Li pe dir koumsa, sa kreol enn langaz nasional. Me si ou fer kreol rod dan senior, ou gagn sertifika senior, dan Langleter, li rekonet kreol, li. Dan Lafrans, li rekonet kreol kouma enn size. Enn kouyonaz zot pe fer. Nou gagn bann bourik ki pe gouvern nou la. Sa enn problem la pe vini dan pei la. Se bann bourik, pena lespri, bizin priyorite angle ek franse. Ki ou aprann hindi, telugu, bann lezot, lang oryantal, bien bon. Me priyorite pou senior pa kapav lang oryantal, li bizin angle ek franse. Se sa ki nou pou progrese, sinon pena progre. Parski sa, li pa pou rekonet mem. Kreol la pa pou rekonet deor sa.